أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цуьнан нанас дуьнен тӀе ваьккхинчу хенахь, иза аган чохь вистхилира цо дуьххьара аьлла долчу дешнашах дукха. Соьга весет дина цо. Соьга весет дина цо ламаз лардарца а, закат даларца а со дийна мел ву. АллахӀ Дала дуьххьара Мусаца къамел дечу хенахь аьллачух дукха: «Муса, АллахӀ шеца къамел динарг ву иза, хӀун дара цуьнга аьлларг?» «Ламаз де. Ламаз де, со дагаваийтар дуьхьа». Берриге элчанийн бара-кх ламазаш лардеш. Мелхо элчанех цхьаберш бара-кх шайн каш чохь ламаз дайта аьлла АллахӀе дехна. Иштта вара-кх вай элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма хийлаза элчано тӀехьехара шен асхьабаш ламаз даре, хӀунда аьлча ламаз ца дечуьнца цхьа а дика хӀума дац цуьнгахь. Ламаз дерриге дика ду-кх цуьнца. Хьовсийша, элчано говза далийначу масале, цо аьлла-кх: «Шух цхьана кӀетахула охьадоьдуш татол хилча, шух цхьаъ хӀора дийнахь пхоьзза луьйчуш хилча цу чохь». Вай лехьа, адам пхоьзза луьйчуш хилча ден чохь муха хир дара иза? Цо элира: «ТӀаккха цуьнан дегӀехь мода юьсур ярий?» «Юьсур яцара, — элира цара, — хӀай АллахӀ ваийтина элча». Цо элира: «Иштта пхи ламаз ду-кх. Иштта пхи ламаз ду-кх. АллахӀа цаьрца шуна тӀера къинош дӀадохуш». Ламаз де. Ламаз де де долалуш хенахь а, чекхдолуш хенахь а, буьйсанна цхьадолчу сахьташкахь а, баккъалла а дикачу Ӏамалш дӀайоху вон Ӏамалш. Хьовсийша, элчано хӀокху говза далийначу куьце вайн ламазан дозалла хаийтар дуьхьа. Элчано элира: «Шу догуш хир ма ду, шу догуш хир ма ду. Вуьшта аьлча, къинош Ӏеса хилар ву, дагош хир ма ду шу». Цо элира: «Аша делкъа ламаз дича, цо дӀацӀандийр ду шун къинош. Цхьана ламазан тӀера вукху ламазан тӀе кхаччалц цу шинна юккъахь летийначу къиношна гечдеш ду АллахӀа. Вуьшта аьлча, ахь кегий къинош летийча, уьш хьан мел дукха делахь а, ахь юха делкъа ламаз дича, хьан къинош и динчул тӀаьхьа дӀацӀандеш ду. Цул тӀаьхьа догуш хир ма ду шу делкъа хенан а, малхбуза хенан а юккъахь. Вон белхаш а, къинош совделча, аша малхбуза ламаз дарца дӀацӀандо шу уьш, иштта маьркӀажа ламаз дарца а, пхьуьйра ламаз дарца а, Ӏуьйра ламаз дарца а дӀацӀандо уьш. ТӀаккха ламаз дарца дӀадовлу къинош». Цхьадолу риваяташкахь деана-кх: муъмин стаг ламаз дан дӀахӀоьттича, ламаз деш волчунний, ламаз деш воцучунний юккъахь йолу башхалле хьажа. Ламаз деш воцург къиношха, вон белхашна вуьзна ву-кх и. Деккъа ламаз доцург а мелхо цуьнан кхечу къиношна а геч ца до хьуна. АллахӀан дуьхьа муъмин стаг ламаз дан дӀахӀоьттича, цуьнан къинош схьадахьа. Уьш вовшах а тухий, цуьнан коьрта тӀе шина белша тӀе а дохку, и рукуӀе я сужуде вахча, цуьнан къинош охьаэга. ХӀай АллахӀан лай, хьайна луъучул вахло хьо рукуӀ дарх, хьайна луъучул сов вала хьо сужуд дарх, баккъалла а, ахь и дарца хьан къинош охьаэгадо хьуна. Баккъалла а, дикачу Ӏамалш дӀайоху вон Ӏамалш. Иза хьехам бу дагадогӀучарна. ТӀаьххьара элчано дина долу весет дара-кх: «Ламаз ларделаш, ламаз ларделаш». Шен асхьабашка весет дечу хенахь цо элира-кх: «Варелаш, варелаш, ламазан ледарло ма елаш. Шайн куьйга кӀелахь болчеран хьакъаш ларделаш». Мила вац вайх АллахӀ ган ца лууш ялсамани чохь? Вайн массарна а веза-кх вай Дела АллахӀ. Уггаре даккхий ниӀматаш, уггаре дезачу хӀуманашах ду-кх адаман сийлахь везачу АллахӀе юьхьгар. Оцу дийнахь муъминех яхьаш нур лепаш хаза хир ю. Юьхь хазлой дӀахӀутту, хӀунда шайн Деле хьоьжуш. И хьаьжна дера АллахӀан яхь ю. Шуна хаа лаьий, вай муха хьовсур ду АллахӀе? ТӀаккха ладогӀийша хӀокху хьадисе. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бах: цхьа а шеко йоцуш, шайн Дела гур волуш ву шуна, буса буьзна кхетта болу бутт ма-гарра, и гар цхьа а цатам беш хир дац шуна. ХӀун дича гур ву вайна вайн Дела? Элчано аьлла-кх: гӀорталаш шайн ницкъ мел бу, малх хьалабалале деш долу ламазий, малх чубузале деш долу ламазий Ӏад ца дита. حافظوا على الصلوات. Ларде ламазаш а, юккъера ламаз а, дӀахӀитта ламазан АллахӀан муьтӀахь долуш. Вайл хьалха хилларш бара-кх шаьш ламаз дечу хенахь цунах марзо оьцуш, шаьш цхьа ламаз дича, важа ламаз тӀедаре хьоьжуш Ӏара-кх уьш, шовкъе бара-кх уьш цуьнга. Цхьа дикачу стага аьлла-кх: «ВаллахӀи, ас ислам дин тӀеэцчхьана дуьйна цхьа ламаз хан тӀе ма ца еана суна, со цуьнга шовкъане волуш бен». Иштта дара-кх церан дегнаш ламазах доьлла. Ламаз ду-кх дуьххьара лайне къематдийнахь шех лаьцна хоттур дерг. И цуьнца дика хиллехь, декъала хир ву и, нагахь санна и вон хиллехь, дакъаза вер ву и, эшамехь хир ву иза. Сийлахь везачу АллахӀа вайга омар дина-кх, рукуъ де аьлла, рукуъехь вазван веза Дела, амма сужудехь совдийла деза доӀанаш дарх. КаӀбин кӀант РабиӀ вара Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз оьцуш, гӀо деш хи дуттуш. Элчано элира цуьнга, цунна гинчул тӀаьхьа цуьнан юьхь тӀехь хаза бос а, белхашкахь диканиг дан лаар дезар а, хьайна дезаш долу хӀума деха соьга. Цо цуьнга дехнарг дуьне дарий те? Дацара шуна, валлахӀи. Цо элира: «Ас хьоьга доьхуш дерг ялсамани чохь хьоьца цхьаьна хилар ду-кх». Элчано цуьнга хӀумма а ца деш, охьа а хаий, паргӀат Ӏе аьлла, элирий? Ца элира, валлахӀи. Цо элира-кх цуьнга: «Хьайн са эшорна тӀехь суна гӀо де сужудаш дукха дарца». ХӀай ийман диллинарш, рукуӀе гӀо, сужуде гӀо, Ӏибадат де шайн Далла, декъала хир ду шу. Хьуна тӀехь ду-кх шорта сужудаш дар, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «Ахь АллахӀна цхьа а сужуд ма ца до, АллахӀа хьан цхьа къа дӀадоккхуш бен, иштта хьо даржехь сов воккхуш бен».